Tini Korea matai sinenggo nai tong di jaya sak ang Korea matai phunu kana ang tapuk tul si kholna hayo sinaram bagai ko yong sogoro ka khasi pai Chungmo shanai phaidi Tini Korea ni shalo chungmo shanai phaidi Tini Korea ni shalo chungmo shanai phaidi Tini Korea ni shalo chungmo shanai phaidi ang bongoro tabo tul si kholna hayo sinaram bagai iko moka tul si bu phang ang tul si khol kana tul si bo bo barjak mang si bele bo barjak yase ma kholai sok tam nang kai ngong tabu khai ko khamsei sai pai kha khamsei sai pai kone takai khuteng na haka ang mo khum khana bagai ko tabu khai khum khasinai mo khum khabai mani pore ang phono kana iko tabu khai khabai ready jak jotong no khabai ka complete Korea wo khana simin tong su takai khawai kanai jotong no phono kana takai khawai pai kanai Korea waro khana tong ta iko mo khai sini Korea matai wa kaisa na siwo tamni hingai wa kaisa ri bongo tei ko yango jar bumung ri rijak iko mo kai parani ani dara ambo ka bai sogoro paijak payo koni si tok rok hai to pai ka paijak bongoro bojato na chinoro ka payo ko khai dong tabo iko ang suwak sina hana hayo Korea ni bagai suwak tamung do bekina siti suwak rok gori na nang pong Korea rok mokai maisa bai sapuloi guria awang khaijak bisi guria awang khali iko rokai chini tok mak bwrui ratharka amoni pengmani bwtui monang nangnai tabo khai ang maisa na bagai mairok khurina hakai iko ro tongo chicken kaisa tei tok tui takhum bwtui mwtai ni no khumani Korea mobo chini rondok ni tok rok ungta tabuk mo ang cha sinai wasing complete khai barabar bai rok bate ing to bai ka bai ka tini Korea din mar khano ba ship suka hai se Tini Korea ni shalo chung sana phaidi Tini Korea ni shalo chung sana